Bueno, pues a partir de este momento vamos a presentar, menos que estamos completamente seguros que van de verdad van a tener pues éxito, agrupaciones nuevas. Un saludo para el amor de mi vida, para Nancy, y una canción para la familia Mendoza. Sí, señor. Vamos a bailar primero de los grandes éxitos que hoy vamos a presentar, para que lo graben ustedes en esta canción maravillosa. ¡Súbele! Oye, qué sabor. Vamos a bailar, se llaman Los Sonidos del Amor. Oye, qué sabor. Rómpela. Oye, qué sabor. Y escucha esto. Sonidos del amor. Se llaman Los Sonidos del Amor. Ahí está, mira. Ella es Alondra, la señorita Alondra. Para toda la banda Conquistando Puebla. Ya conquistó el Estado de México. Ahora Puebla la conquista. Ahí va. ¡Qué sabor! Se llama Latin Brother, chicos, se apagó. Organización Patrick Miller, Kickboxer, Rebeldes Plus, Morsa. Y toda la banda que está chupando. Ahí va. Escucha esto. Escucha eso. Suéltala, sonido con honor. Y esto es para ti, Joseph. Asa para Jerga Mix y sonido revolucionario. Ahí va. Para mi chamaco el Brian, que se siente un trasero grande. Y esto es Grupo X. Para toda la chimostrufia, Graciela y sus dos seques. Para Alexander y el pequeño Uriel. La Pingomanía. San Pablito del Monte. Échale sabor. Ahí está el sabor. Se llaman Los Sonidos del Amor.
Suéltala. Ahí están los sonidos del amor. Vámonos, Ricky. Se está abriendo la rueda. Se está abriendo la rueda, mira. Y esto es Grupo X. Se llama hasta para la familia Mendieta. Hasta allá, hasta Estados Unidos. Ahí va, ahí va. Eso va. Oye, qué sabor, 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 sabor. Y escucha esto. Sonidos del amor. Ya llegaron los chocopoderosos del sonido famoso Luisito Chicles. Muerto el changuito. Ahí va, ahí va. Mr. Rubato, debe, Mr. Rubato.